السلام عليكم يجري دا يجري نانجي ها يجري ميسوس في ترنجر نزال دوي حنزه بازا يخش ير حلق الإتاجي وز بيتو جروش ب كوال دي چرخيه وما يجحو турнике. Мать бы, мяч аяда смолёч, это залач. Гири же тейп-тейпар, гантели же тейп-тейпар. Я забуду ты шабал бы. Уз тренировки, когда я хул, сихул, шосанц и хул. Гириш гантелич алми алриас, штанги жуз, блиниш дуз, дайриш сун фихас, Уз юац хамяц, лац элч. Шала этаж дахруй. Я решала этажи. Уз шуан есть и по силу тренажёре. Масла тахан санакбу. Az جيميكي اشتي حلواتي ادولي هل ايوه تودي يري قالوا يو اتاجي نجحسن يلا تراغ ينزغ حماشتا تدوالي شيء ودرا فوق الحش